ma le whaanetanga ia e whaafoi ile atua ia o le na whaia le nei aso. Ua whapena o na tātou toi mafuta ai I lunga le tātou wala leo o le Global Kingdom TV channel. Ia vi ia le atua, whaptai foi I le atua, ia ona olona nganga pa ia olo whapena ona iai a te tātou I le nei vai taimi o tātou iai I le nei o langa. Ia e whaptai le atua, momuan whaptai le atua, ia ona o le apanoa umwhahi ona tātou toi mafuta, ma tātou wheloa ai I lunga le tātou wala leo. Ia ona o le au nanga foi a le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia ua whapena ona iai le nea huli. Ia vi iai la ma whaftai a le alofa ma le anga leo le atua. Awa ana le se anoa lava o ia. Ia ele mawhai ona tātou mafuta. Ele mawhai foi ia ona toe iai I lunga o le tātou 𝚗𝚑𝚡𝗏𝗏 I le nea huli. Whaftai foi le atua ia ono le sunga ia Pastor Mike po le tātou CEO foi ia ono o le apanoa tatala ina foi le whaitoa o le ala leo nei ia o whale foi maa ua ma le au ia mese foi o le tātou 𝚗𝚑𝚏𝗏 patalofa atuai ia ma whaafeloa ia atuai I le awauli o le asolulu I paanga mawo o ainga foi ma e masani mai se foi o au na le atua ma whale tua so se whatawhai taulanga mai se foi o tamama tina matua bi ia le atua whaftai foi ia ona o le whaamalolonga mana le atua ia mai se o lana tausinga ma lana leo leonga pa talofa atu foi ma whawheloa I atu I le sunga le whawhenga inga whaife au ia Pastor Mike ma whaletua ia Sarah ia mai se le nofo alo ia le kalesia foi le lofa tunoa ia le atua patalo fatu foi so ma ua e kalesia pele le li o file mo ia I le nei o libi ia le atua pasta I le atua I la o talo mai se foi o la o tapo inga mai se foi o tato ia nei vai aso I le sailinga I le tatalo ma le ana pongi ia le atua kama ile matai ona tolu sumatolu ia e mua Isaraelu le Malo le atua ma la nami o tonu ia o le whamani yanga la na sau ia o le polomis ia whanai ona whaopopo le ia mea whaopopo mai le atua le ale mea le na whanai whaopopo mai lo malosi whaopopo mai lo iloa whaopopo mai le poto le ata mai whaopopo mai le anga le lei o le anga lofa o mea uma lava whanai e whaopopo pe a tātou iloa ona whaamua le atua mea nai sauenga mai ia mua Isaraelu mua le Malo le atua lona lua ia mulana miotonu e whaamalo atu ai ia ma I le ainga foi o le Prince of Peace ia ona o le Isaraelu le atua kapena ona tātou mawai le manuia ia meso le malosi ia tātou te au nai nai ngā ruenga le atua pa talofa atu foi I so se ala leo mese foi o tama matene a onga mai I lea onga tuspaia mwhai ona maua mai foi le whasalonga mese foi o le au nanga le Faugagana o le Malo Isaraelu ia I le suafa mamalu Yesu Keriso o le suafa silisili suafa umalava ia ma te whaatalofa atu ai ia te oto umalava nei tai au I le nei o uli ia ai o le au nanga al Faugagana Malo Isaraelu ia o le tātou tusi foi I le nei awa uli na e te tangatanga e mai ai I lunga o le tātou screen ia o le lua nofo ai ngā tupu ia na tā kwesifu manawha ia o le awhapena ona tatanoa ia ma pasoa tua I foi I le upua le atua I le lea uli ia ai le ituina atu I lau auna le atua ia o le a o saunia se talo ia whapena ona a matalia ai le au nanga ale Faugagana Malo Isaraelu. Hallelujah. Mātou vi ia lapa oelo mātou atua, o oelo mātou tupu, o oelo mātou lii,
e sili lava ma Malo o e lo mātou atua I le nei o uli. Mātou whaftai I lo walofa I le tae ao. Aleluia o mātou iai fo I le nei o uli. O lo mātou langona lava le mamalu ma le sili o lau a fio. Whaftai lau tau singa o lau leo leonga, whaftai fo I le avanoa. Whapena au na tā pena ina mo le 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o Faugagana o Malo Isaraelu. Le atua whaftai lau a fio ngā pa ia. Whaftai fo I lau upu. Wala mai ai le whamalolonga. Mese fo I o le malosi le anganga lo mātou atua. Whapena au na o mātou tauina ai taua. I le nei o langa o mātou iai. Whaftai fo I le au nanga le 𝚗𝚘𝚑𝚝𝚑 Whapena au na mau ai lo ma ua vanoa. Moli mau ai le lei ma le mātango fio keriso. Mese o le luluina fo I o lau upu. Talo tamai e whamanuia mai, la wauna I a pasta mai, patua I a Sara ma le nofo alo e mese o le kalesia, o auna ma whaletua o tamama tina matua, mese o so matua ingo le li o file mu, o paanga ma sani le nei o nanga, o wofo ia mese o matua inga. Lato o mafuta mai I le nei 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 ia e whamanuia I a te lato. Talo foi tama manatua ai lo nuo Isaraelu lo wafafine ya Heroline mai sele tuangane ya Vincent lo mato watua o nisi foi o tama whana o le atu Pasifika o lo whaongaina o lato soifua e ngā lulua I tono lo nuu ie whamanuia ia te lato nuia I lo nuu e mai se o nofo tua oi ia maua pele file mu o lau fio Talo foi manatua ai so matou atunu o Samoa mese o atunu o malava le nei lalolangi lo matou atua. Talo foi manatua ai ia apostolo o profeta o fai evangelia o missionary o fai aonga o auna lo matou atua fai fe au ianga le leila o fio lo matou atua. Tuina atu ia te oele amataino le nei 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o ngā tutonu se o foilo na whaimu fo iai le vi inga ia te oe tama manatua I fo ie o mamai ia whapena ona iai lau whamalolonga na le talo tama whamangalo fo iso mātou whale tonu le manolo toto Iesu Keriso amene mene praise the Lord ia la mnone ia la tuina atu lo le au ona le tua ia tu sai mali tanto mata upule nei o Ia le tua ne fiafi whaatalofa atu I le suafo Iesu tatou li mo tatou whaola le uman whaatalofa le 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 ia ai mai atia o folofa whaatalofa atu ia wa tatou le mafuta fo I le nawa ia so tuana I atu ia ono nisi fo I o tuatuangia le marofia ia vi ia ne li I whaftai le tua leu tatou toi mafuta ia I tatou 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 masani I lungo pia nganu le ea Malo so I whonaua malo lange malo fo I whalau manguia I le rofa mananga leo le tua tatou lia mai ai ia ne masina no na whao nei tausanga o le Faugagana o le Malo Isaraelu nei na so lulu ia o le tatou tusi whaitauga ia ai o le tatou o le upu o le tua I le nei fiafi o le ta upu le sfumana whao tusi le lono whai ngā tupu Faugagana o le Malo Isaraelu e pei ne ra tatou o e whaitau ma tatou whalongolongo iai I le whiau o le Faugagana tutu mai ane la au lea po o le upu lea le atua po o le nuku o le atua ma tusai ma le 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o le file mu wa mafua mai le file mu o ngā wa le toi isi taua o le toi isi taua ma ua manuia me whai e le nuku leo Isaraelu tapu le sumarwha mafua mai ina ua mawai atu le isi tupu ai tūlai mai le isi tupu ua mawai atu wa umatu le taimi o avia ia ai tūlai mai le tupu le o asa o lon tamai ngo ia avia o avia lon na tari e ngo ia asa
o le salo le whaasoro mai a 𝚟𝚑𝚍𝚎 o Solomona o Rehoboamo o sauaina ia avia saurere ia asa a tau mai nei a 𝚟𝚑𝚎 o tupulanga 5 lea a tau mai a Solomona tupulanga 4 ia o le wingananga o le tala le tawhai atu e le i whaasoro-soroina le whaitau o le ane taupu i le nei aso e tusa i ma le Faugagana o le Malo Isaraelu mai tau maina ia upu ia tolu o le 𝚘𝚜𝚜𝚜 e le o le 𝚘𝚜𝚜𝚜 fuinga le wale ise vesi le ise a le 𝚘𝚜𝚜𝚜 wale ise taua se umon whaitau le whai mai tupu mai non tangata leo asa e sui e non tamau avia ina o ta oto avia i tunga mau o 𝚟𝚑𝚍𝚎 ma o ngau ngā tamau ai tu lai mai asa e whawau te inga o le nu mantua o le uva e lua le nu o lalo na Jerusalema ne tala noa ni taupu le esfurma wha mai ona iei leo le 𝚘𝚜𝚜𝚜 o Utah po Jerusalema i tausanga esfuru ma fua mai isa o le la umang ka ngufi le whaitau o na sosoani atu le porkalame mo i tātou umalava ma tātou lava i tiau o le tina ia masunga pasta Mike ia mai tātou umalava o whai ona moi mai moaina le tātou porkalame nei taimi ia me se foi o se taimi luma le lana whaitau tina ne whai mua whai mua ia whabaramore Ua ta oto a bia whatasi mauna tamau. Ua lato tanu fo ia te ia le aia 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ona soloa ia ne ailea o lona tali o asa e whai matupu. O lana no fua inga sa file muaile nuu i tausanga i se furu. Lana no fua inga sa file muaile nuu i tausanga i se furu. Le lana tatu tiro iai. I le tūtula au mai mane. Sosoani mai o le tuspa ia mane. Nganga o le atua, ma le Faugagana o le Malo Isaraelu. Pe ai seala mea walai o ngā file mule nu. Ina ua sui mai le no fua inga rea. Sui mai le no fua inga rea. In fact, o le amakanga o le tātou porkalame, o le nei aso, a umma le taimi o le isi tupu. O ngā soso o mai le ma le isi tupu. Em fai fa pe a umar taimi o le isi tai o nga so o mai le ma le isi tai e ila tara tuspa ia fa pe o le atua e le o ngi kangaka e le o ne tangata le atua a o le atua foi e in ora mea le atua e le taimi lava le nu o le atua mana tua i le kaimi ingo o umaku Solomonga a e lengo fa matala te foi le sima porkalame e ele taimi le sa kau fese a i le inga ua vai lua le nu e for taimi inga kau fese a i le taimi inga o umaonga le taimi o 𝚟𝚑𝚍𝚎 man kua i le si uso Solomona ne nga fia kupu foi alu ki e ne nga whaalaka ma alu wa whai tangata matau wala awar tupu le tangata ne le uso Solomona aira o le whina ngano ngau le tua o ngana, o ngei le tūsa mo mani sira mai, mo mani whafonga mai. Whatu, e in ora mea le tua. Pei taila, o ngā wo o lava le taimi o whatau nu inai fo i le tua ia, le wheta lainga mani whorwholanga le tua inga wo umar taimi o Solomona. Le ngā ringa mga vai lua le nu. Vai lua le nu o le pito i lunga, ma le pito i lano. E na e whatu le tala, o le whina ngano lava i o le tua, i le taimi lava le mtau pesu marwha. O umalo le tupu, so o le tupu. E fora le tala le tunu, le masani a tātou e so o le whau ma le whau. A le winga na le tala, e le wha pe e tupu angene si tupu o lai le i umar taimi o le si tupu. O ngai ere me tupu ai, e ve vesi ai malo, e ve vesi ai nu, e ve vesi ai la whanga, e ve vesi ai fio anga ma whapupotonga, e ve vesi ai, pe a koe kofi ngā lisi kai, o lai e lisi kai. A le whasolonga la ngā o le mea lea, inga ua, o le fō muru la i o mea lea tua, pe o whea koe in ora mea lea tua, a umar kai meo lisi, wa ngā i mai lisi. Ia, le rana tatu e whai tau lisi whai puerua. Ka ko kurkuria purana me waringa file e mure nu,
tausaga i sefulu. Ua ami o lelei ma ami o tonu asa I luma o le ali'i lona atua. Ma le faipoe tonu. Ua ave eseina e ia o whatawhaitaulanga I atua ese. Ma mea maolulunga ua ia nuti ini ina fo I tupua. Ma ua wawae I lalo o tupua o 𝚟𝚑𝚍𝚎. Fai kaura ma le faipoe wha, ma le faipoe lima. Ua ia whai atu I a yuta. Ia sa ili le ali'i le atua o o la tautama. Ma usi ustai I le tula fono ma le polo a inga. Ua ia ave esea fo'i o mea maolulunga ma tupua o le la. Ia ai umo yuta. Sa file mu le nuu I lana nufo a inga. Sa file mu le nuu I lana nofo a inga. Fai mai le fai vaenga moni muli lava le fai mua o lana nofo a inga sa file mu ai le nuu I tausanga se fulu. Nea nau fai 𝚟𝚑𝚙 fai upo e lua. Fai mai ua mio le lei ma mio tonu asa I luma o le ali'i lona atua. Me mua la sa mo mani sira mai mua mai. Wa alanga file mu le nuu. Onga ua mio le lei ma mio sao, ma mio tonu, ia le tangata rea po le tupu leo Isaraelu o asa I luma o le atua. So, o le file muna o le nuu o Isaraelu, mafua mai, wa mio le lei ma mio tonu, asa I luma o le atua. O le ami, o le utala rea, o le ami o atua asa, mane la taua masera. Ai si umana nanga vaenga muri ngane ne kaua masera. O le mafua angane me mua. Wa file mule nu o Isaraelu. Mo se taimi umi nava pe a se fulu tausanga ne sauai. Ai sau le kala kuspaia. Wa mafua file mu. Ona wa mio le leiko ya mio tonu asa I luma o le atua. O le fisiri na ne le kuri loa pea. E le Faugagana. O ala mea e whaai loa mai ai. Le ami o le leia asa. Po ni mea na whai asa. E whaai loa mai ai. Lona ami o le lei manana ami o tua. Po lana ami o tonu I luma o lona atua. Le lana koe whai 𝚟𝚑𝚙 whai upo e tolu. Ua ave seina e ia o whatawhaitaulanga I atua ese. Ma mea maolulunga ua ia nuti ni ia fo I tupua. Ma ua wawae I lalo o tupua o 𝚟𝚑𝚍𝚎. Wa ave seina e ia o whatawhaitaulanga maolulunga. Sa whai e tangata po o tupu ma tangata I luma atu I atua ese. Ma whai mai ma mea maolulunga wa ia nuti ni ina fo I tupua. Ma ua wawae I lalo o tupua o 𝚟𝚑𝚍𝚎. O le taimi nea ua peyonga whasau ai fo I le porokalame I tausanga o mawai atu. Taimi e tupu mai si tupu e lei. Ai mai se lava tupu sa tupu mai I le taimi pito I lunga. Se fulu pito I lunga. Peyonga o whai atu lisi porokalame. Salo pea ma le luas fulu pea sa o po le luas fulu mon tupu. Tupu o pito I lunga. E pe ngā le lua kupu le rei ngai ai. Pe kau feo lolo le pito I lalo. Le iutam pe ni amina po le tu le fai ngō le pito I lalo. Le i le lato taulanga wha tau po le lato main city le o Jerusalema. Le aipa ia. O mena lea, le utari eri fasiri lea. O le a mi o le lei. Ma le ami o tonu a asanga whai. Sau loa le tupu mai loa le tupu lea. Koe kuu mai lalo mea maururunga. Ava ese tupua o tupua po atua ese. Nuti lidi I lalo tupua. Ava ese whatawhaitaulanga I mea maururunga. Langa o whatawhaitaulanga ia. Sa whai e taulanga I atua ese. O le mea na sa moa marisira mai moa mai. O le pe I fōringa mai, o le sa o le practice ale nuu le fai. Pau ware mea wase se ai, wase se le motive, o wase se le mea wa ngā I ai, o wase se le wha moe, wase se
le tua wa avea iai mafau o tangata. Pea ngo whaak fo i risika ko porkalame, toi whamanatu fo i le nei e fiafi. Fōlinga mai i le nuu o Isaraelu lava i le taimine. Whai fōinga ko mai a ka kou whakope mai le taimine nei. Fōringa mai e sa o mea le whai, ai se le mea le whai anga i ai. Po le ala le sa o kako, as I said, they did the right practices. They did the right thing. It's burning offering. But they were burning offerings to the wrong gods. The small letter G. Wa ese, da wa yei matupua le kupua ngoia a 𝚟𝚑𝚍. Wa ese mene u whaianga iai taulanga. A o le taulanga, o le me kaunga whai. O le taulanga e whai runga le whata whai taulanga. E whai ai le taulanga. E whai ai ma le tongi ola le taulanga. E ka kaunga iai ma le osi kaulanga. E ka kaunga iai ma le mafua anga o le kaulanga. E sa o umana mena e whai. A o se le mafau fau. Ma le me avi e le mafau fau. Lea lau tu ma le tupu lea. Mo koe ka mo whai le tupu e wha sa o le me avi e mafau fau o tangata. Ka ulola i o le ami o le lei ma le ami o tonu ma le ami o atua. Ai o ulola i e li so ina le whai tau. Ma le tato porkalame. Sa mua marsira mai moa mai o le au o ngā po le Faugagana o le Malo Isaraelu. Le taimi e i tangata o le Malo Isaraelu e o mea le keimeringei. Nea waso solo mai Malo ngu ese. Ma o mai fo i a ka kou fo i atunu o Samoa. Le ngata i Samoa, ma so se Samoa lava. Waso solo mai ei le mea le whaapea. E te tau ma whailo e whaise mea sao. Whailo e se mea sao se mea le lei. Se mea tonu ma se mea ami o tonu. Ma tau ma whai tātou se mea ami o tua. I tangia lo tātou e tangata. I tangia tātou e tangata. Ai leo tangata umasa moa marsira mai moa mai e i tangia tātou. Ai ma whai ngō whape atu i atu oe. O ai whai mea sao. E i tangia o e tangata. A o tangata i tangia o e pe ai whai mea sao. O tangata whai mea le sao. Ai tamu whai se mea tonu. Ai tangia o e tangata. O tangata i tangia o e maa umatatou. O tangata a mio le tonu. Tangata a mio le tonu. E o ai ko kongo le kusipa ia. E o ko kongo le ngu o le tua. O ka ngaka vala a wina le tua. E iai ai kupu a mea ia. Kupu a mea ia. Lea na usau rore tupu leo asa wha ko i lalo umamea umaia. Whai umamea umaia. Na whai kaura tina whi upoe wha. Ua ia whai atu ia iuta. Ia sa ili lea li ile atua o lato tama. Ma usi ustai ile tula fono ma le polo a inga. Na vai lei. Na ngā umanga wha kongo le tupu. Ko o mai lalo me morulunga. Nguki para inga ia kupua. Ma le kupua le 𝚟𝚍𝚍. Auangi koe whai kauranga se singia. Kua e se. Ele sa o se. Sau lo mar foi upoe fa. Bo ia fa tonu atu ia iuta. E sa ili lea li ile tua o latu tama. Mausi si ta i tu la fono. Ma tausi polo inga lea tua. O le Faugagana o le Malo Isaraelu. Amu ia se tangata o lo taulongo longo per fina ngano o lea tua. Amu ia se tangata o lo tu pea i mea a mata mai ai fuafuanga le atua. Porkalame le atua. O upu whaavae le atua. Sa mo marisira mai moa mai. O upu whaavae le atua. Ngā mai lungo ang tu la fono ma ana polo inga mo lona nu o Isaraelu. And so as we tātou o tangata o nu ese. Tātou Isaraelu whaaleanganga. O tātou o live pole a. O tātou e whapipi atu. A o le mea i neo sau tupu lea. Ngā umang whai o mea ia whatonu maranu o yuta. Sa ili lea li i lea tua. Ma ia toi fo i e tausi tu la fono. Mausiusi ta i poloa inga lea tua. Nea nau whai atu.
ina nei fiafi amu ia se tai o se malo se kalesia se fapotonga amu ia se tangata o lo o tu pe maalanga mo le fina ngalo sa o le atua mo le ami o tonu le atua mo le ami o le lei mai le atua ma fa manatu ia le tupulanga le o tua na ia tu ele anga sa moa le fa manatu le fa vai o tama area le tautala tu spaia so stangata la tautala le unga tama mana tua ma le fa vai mai ai le nu o Isaraelu po le nu foi o sa moa fa ngo fi le we maua ka ko maua kongwa i le fa manatu le ta ia mi tonu ma le mi sa ma le mi le lei ma le mi o tua awore sau le taru fo awore sau me uma lava le me fai ngo fa pe atu fai upo tolu wa ke le afianga o le lalo langi atoa langa nga o ai le ngu o Isaraelu sa mo man sina mai fa mole ele i amata ngai o ka ko ka kale sa mo ke miningi po ngi usila po fe lava langa bo kele le corruptor me le lalo langi ke mingi are mo ko nguspai langa la ngu o Isaraelu e makuali yali ale la ko fa sanga ile tua o foi nga fa sanga ese male tua e makuali yali arte mirangi pe i kelo ka wa vele poto mane chamai wa pe wa mumuso fengane e ka fa ali le ami o tonu mane ami o sao mane ami o tua ai kam fai omi fa ngi wale ale inalu ai la sila mai le tua fai kaura fai po lima fa mo wa ia ave se foi o mea maurulunga matupu le la ia ai umo yuta sa file mule nuu ilana no fua inga wa ia ave se foi mea maurulunga mane matupu o le la mea maurulunga e fai ka ngaka fa maurulunga se turo le o fa manga sa o nganga mene o mea maurulunga ele fai ka ngaka loko maulanado o mea maurulunga sa mo man sira mai mo mai fa ngana na Malo Isaraelu o so se mea maurulunga lava e fai ar tangata fa maurulunga loto fa maurulunga nangana kele de winga no upu maurulunga mana e ei foi de ngolongo winga taua nanga mai de ma fa o tangata mariaka o le fale maurulunga e fa maurulunga na fa ngor fale nanga o le akanga mai ke fufa pe mangisia ai o mai le aka o fale funga farkasi e kasi arfa ai mai na me maurulunga o le maurulunga le nanga le winga lo tala le fa tu e alanka ko ro le me le langa o kupu mai o kupu ami o le o kupu ami o ton o kupu ami o tua o kupu manga o asa ili atanga o yuta ile tua ai ava ese uma mea ia va ese me maurulunga ale na sa wo i ko fa mauki ngoa mai fa mai sa file mule nu ilana no fo inga so se ngo fo inga lava so se kaika inga lava e fa ale atua e godly e file mu wai loto tangata o yuta ai ele o ava esea ya mare vevesio tangata fia fa vevesi abang akanga fa pe kusi uma ilalo me uma na vertu spaia e yai ya ka ka fa vives tanga le muri mai ka fa vives ya re ma o ku yede le ma tala ma por kalame o le fa upula e lima o mo fa chaua le ana fa chau china fa po yo no fa mo o fa ia o ai no fo olo yuta awa o file mule nu wale ai fo se chaua ia te ia chau sanga awa wa fo ina mai le ile file mu ya teia wa faia ia wa ai olo yuta awa wa file mu re no wale ai fo se tawa ya teia ia tausanga awa wa fo ina mai le ile file mu ya teia Samoa marsira mai mo mai a file mu le no
Fai mai la ia ua fai e le atua le file mu i le nu. O le file mu la le nu o le atua i kausanga i se fulu. Wa le ko iai se kaua. 10 years, for 10 years. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 years. Fai mai nona ia, wa le ko iai na se kaua, wa le ko popole Isaraelu, file mu nu. Wa iai na kai me faua i loa a ai. Fa le lei ai a ai, faua ai a ai, fai fa le lei lau ele, fai fa le lei fale, fai nga osi ma fa develop le ai. Aisa o ngā wa file murenu, ai sau file murenu, mo foa i mai ai ele atua file mu. Kau ngangana na Malo Isaraelu re nei fiafi. E kako ke fiu fo i ai sa iri file mu. Fiu fo i sa iri file mu. Pe mai matou to ina tama to lo tama se swa for tama mai di tama ya ma ua mene ka o e lua upu e me ka o le peacemaker ma le peacekeeper ni to in tama ya irefi aku re ara winga o le nga me fa makala mai do winga i gyo mene ko inga o le peacemaker ka ma fire to make peace al peacekeeper por arve vesi. He or she will always keep peace. Afa me vere disiang kala. Ole kaka keeping the peace. Kaka finga ni makur vevesi. Ai kango loanga ia keep the peace. Ai ngai do le makur vevesi. Ai fa vesi ya. Koso ya vevesi. Maku fai aku i fai ngi o fai aku i e a maka foi ngane e ke ai aku e a maka mai ai ruma pe file mu foi ngane ai manga o ko koso ar veves au i a pe ngo foi atu kau ke fiu ai fai mai tara tu spaia o le mea lofa nga le tu e au mai nga vele tu e luna nu Isaraelu fa ngana o Malo Isaraelu a mai ele tua na e kale siar me alofa o le me alofa file mu e a mai ele tua e a mai ele nganga pa i o le tua file mu sa mo mar sira mai va fai kaur chinar fai upo fitu wa fa pe atu foi o ia yuta inata to fai ia o ia ai masio sio ai pa ma olo ma pui ma fa ma fa lava manu o iai i o tātou luma le lau ele. Awana tātou sa ili li ilo tātou atua, wa tātou sa ili ia te ia. Wa fua ina mai ai e ia file mu ia te tātou i tu uma. O na lātou whaia lea, ma ua manuia. Asa ili le tangata o le nuu o le atua i le atua. E fua i mai ai e le atua le file mu, fua i mai ai e le atua ma faufaunga le lei, fua i mai ai e le atua vanoa le lei, fua i mai ai e le atua mea le lei. Asa ili, so se tangata, e ti ofa i mai tala perfecta, i ngā sa ili atuia mangu o mawhai o ngā maua o ia. Asa ili rari tangata i le atua. E fōa i mai ai e le atua le file mu. A file mu la lo loto. Wa mauare kai me ke ngofo ai male avangoa. Ka kou ke ngofo ai. Ai se i la lau mai e le atua mea le lei. Ngai lori me whangane pisi a kui o, pisi a ngei o, pisi. O le ai ma se kai me koe. E ngofo le lei e lalo. Masa ili ma mafau lo loto i le atua. Se i fōa i maila e le atua file mu ya oia. Fureo ke whai akua wia a whai e wa e kofo i ai ke wha maungi e winga laptara ne. A whai keri kofo i ai sa ili na i le atua. Ma e kuu se kaimi ma se kangona le atua e planti a oele mele o file mu. Ke vaira iei, ve vesi aka ngaka, ale ko mali ia oe.
Uma foi langa spend your time with the presence of God, and God will plant peace in your heart. Ngai aru wale fa eu fi au le aso a koa fa eu mea uma lava. Pe ve vesi ala ro kingo mana ma fa pe. I fea ma fea. A ki fa nang ko lo loto sei tu lo. Ko ale le lo loko. A ko ale le foi lo loto. Se pole a ve vesi mai o masau wangi le pasika waku le ka avare mai le la usi tulo ve vesi mai kinga pe ve vesi mai for kama ve vesi mai ai avai mai anga le ai file mu mai le tua ko ale le oi ale wa mafainga fai uma me uma ia le fa mai se mangungu o ku mai le ele ya ka ko Rara wing or chala lea mangu ia ka ku ele. Le ko kongor fai poi fitu nang fai 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑. O wa mai de ele. O le ngo winga. Bo le ko yesi ka wa mai de ele. Bo le yesi ngar ka wa le file mu mene I file mu bo le se ka wa. Wa ma fai e ngo fuka ka mal losim ga ka ia. O fai a inga fai ngu fai fa pokonga fai ai sosoangi pisingisi. Faugagana mea. For 10 years, there was the nation of Israel was in peace. For 10 years. Why? Because there is no war. They say tawa. They fai inga fai mea umai. Pena o fai. Mai ele tua ma vatu ele tua file mo e toi. Vatu ele tua me le lei, ma faufonga le lei, ava noa le lei. Ka ko ke fai ai me le lei. Melele nga o melele lava pa mo file ai au la nga de mo o se file mo le mo o se file mo nga o le vesia e wa ma ka ko malea ka wa malea fa ku ko rua ai ele mo o se file mo fa ka ora fa po vado o awa asa mai ai uta e tolu se la o afe o e abe tali pupuni matau mai a peni a mina fo e lua se la o afe ma le balu se fulu o afe o e abe tari tā mawhanawhana I au whana o toa malolosi I lato uma Lea nai fai mai nā fai unga fai upo e fitu lea nā koe la koe inga sauro lea fai upo e valu fai meno na fai upo e fai unga na fai upo e fitu fai mai o nā lato fai a leo ngā mea uma piko I runga ma ua manuia Pa popo ko ira ila utara le uma fai aku. A fai rai mai ele tua mea umar file mu mea umalava. O mea nai ke fai ama o fai a. Whaunga ngana o le Malo Isaraelu. Nga o le manuia lava. E manuia me kau ke fai a. E manuia me yo ko wa ao mo ka ko lima. Mea ngai manuia lau palunga whalawa. E manuia lau rufafo. E manuia lau rufale. E manguia lau pisingisi, e manguia lau ainga, e manguia lau kolua, e manguia lau whangau, e manguia lau waonga, e manguia lau ministry, e manguia lau wala leo, e manguia sau me fai, o mea umaranga pe au mai e le tua, e file mu, ma foi sea, langa ki kaku ki koa, anga sa ili le tua. Sau lor fai upo e valu, wa sui lola mele wa makanga o iei le file mu le, Masalo wo o mai le fai unga o le iwa tausanga I le sifuru tausanga. Le wo o mai. Wa maka whainga umare kaimi le sisa na le fide mu. A le la koe o mai le sisa na le taua. Le o wha malau mai au kau. Kanga ka ke ki e kanga ka ave me o karika ma kaka. Wa lau mai. Fia sifuru afe fia se lau afe. Fai taura le fai po iwa. Ona o mai ai leo Sarah le Aitiope. Ma au e afe o afe. Ma kariota e tolu se lau e tau mai latou. Na o mai foi ma resa. Na vai ai. O le fai upo e fito ma le fai upo e iwa. Ai mo mongo mai e le tusitala o whameiso e Sarah ma kakan kusia. Ai mo mongo mai e le tusitala le fai upo e valu. E au mai ai e iai le sootanga o le fai upo e fito ma le fai upo e iwa. Ka o mai ai ngā ka kau a Isaraelu. Po lalo le pito I lalo Utah. O le ngu lea, o le ngu mataala. Whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O le ngu mataala, o le ngu atamamai, o le ngu popoto,
o le nuu tapena pena, o le nuu ele ola whaatamana, ele ola whaatalale, ele ola whaavaivai, ai ola maanga whangafa. La e se fulu tausanga ele to i se taua. Whapea o e nga ngofo i ka ngaka ia wango yutali. Whapea nga ngofo i ka ngata tau ia e ko fia se lau wafi. Whai a mea umalawa. Ai train na le au kau i aso umalawa. E o mai lea so. O le ka ngaka kau o le Malo le o Isaraelu. I whapea ngafo i maisi Malo. Alanga loke maki kala ngore whaungangana o le Malo Isaraelu. O mai lea so maso le maki oai. Ele ai se konge whaka mala i tangata wofolonga ola mo le fika Isaraelu. E wha maongia le uso ia Vincent ma na kourenga lue ri UNO po le UN o. Whai lari UN ma whainga a tangata Isaraelu. E o le kaimi e alu ai e moe ka ngaka maru e Malo. Pea na ngofea koe whai resi kaimi e rima mao kere akungi. Lau sui tu la fona Isaraelu kaimi pe ke alu wa e Malo lope a so skangaka wofo de kaua e carry ale wepe pe ke fai lau fa kau lau o e malau fa ngau e nanga wa makanga ka penga tangata Isaraelu de kamingi a maka me de kamine for 10 years they never had rest. They did everything, they made everything, they were so blessed, but they as well drained at the same time. Ka penga i esa nanga lai manga whangafa le kakaia ele i umar whaasanga kau mai o isi akungu ma kungu kua oi ma isi ka ngaka a le sauro whai poiva po si i mai le tau a Sarah ma lau vaenga o mai i Marisa Marisa ma vai sa mo marsira mai moa mai o le mafua anga ngā reinga ngā Malo lo le Isaraelu ma file mu le Isaraelu mo le se fulu tausanga. It is because of God. Ongo le tuanga ele se kala u karu spaia le tuanga fo ia e ka penga koe asare ne ava ese umo mea ia ai sa iri le tua ai ka penga mai ele tua file muman mangui a re amio tua mane amio tonu mane amio sao o le ava ese o mea le tusa mar fina ngalo le tua ava ese mea se ava ese mea anga salai ava ese mea to ilalo popo ai ava ese mafo fauleanga ai sa ili le tua ma mai le tua o file muman manuia in fact o upunga hedua ngai fe ave ai merkus paia ai a mauar changa ter file mu o le manguia piko silia kurenga silia kunga loto changa o i ne wo sau i wo ka penga ne ngulea ka penga e Malo lo mai kaua a wa ka fo de kemi mo mai de Malo lo mai kaua ai si i mai ronda kaua Sarah ma ngu ure ma resa re ra se fe kau china fe po se fulu o nalo atu ai leo asa e tau mai ia ma uala tauto fia le taua i le vanu se fata i ma resa fai kaura mar fusukas ona wala au atu leo asa i le ali i lona atua ua whape atu le ali e le se mea whaingata ia te oe o na fisosoani i e toa tele po i la atou ua le aise malosi le ali lo ma atou atua ia e fisosoani mai a te i ma atou a wā ma atou te whaalango ia te oe ua ma atou o atu i lo suafa e tau ma le na toa tele le ali o oe lava o lo mātou atua au ane i manu Malo mai tangata ia te oe o le tupu a mi o le lei mare a mi o tonu mare a mi o sao so se tangata lava e maua meanga e mafua mai o ngo e sa ili le atua ma tatalo i le atua ma whape naona fesili i le atua anga longo mea le taua lawa si o le tala lawa si mai le taua alu lo asa ta pena koe wha mangaku aku i le au tau lea sau lo le tupu sa ili le atua ma toe vala au i le atua ma toe fesili i le atua ma toe tala no atu i le atua ma toe fai atu i le atua
Adia. Le li e lo macho watua e so ni mai ate I macho awa macho te fa lango ia te oe ua macho o atu I lo suafa lava e tau male nato o tele le li e o oe lava lo macho watua awa ni manu malo mai ta ngata ia te oe eser mangai Deli ie o oe lava lo macho sosoani awa macho te fa lango ia te oe awa o oe o lo macho watua fa mai ro le vaanga muri lava le tatalo ale tangata leo asa awa ne I manu malo mai nisi tangata ia te oe o le tatalo o le tupu o le tatalo o le taitai o le tatalo o le tangata e fa moe tasi le atua fa lango tasi le atua ma fa atua I le atua God, we rely on you. Please help us because you are our God. And please, Lord, do not let these people win against you or win over you. Ai la fai ta talo le tupuanga anga fa pe le ola mai asa ke ni bo saulo interview lo mas ari asa fa ko fai ngola ko kalori ar fai ngola ko kalori fai mai awangi e ko wa kanga ka ngisi kanga kai mang malo mai ya ma ko wo kanga ade sa u ile de fai kaure de fai ka awani manu malo mai changa ya che oi do not let them or win or overcome or have victory before you or over you or on you awangi vai le pokor I kupua na o tatalo atu I le atu male mauti no le le lava pengo fa ku anga fa pe I asa ki fa isa wa ya asa male mauti no le le lava asa ele ai sisi o ai tangaka ka umai le atua ele ai sisi ma fai nga mang malo I le atua ale ka kalo aku a ya asa yo a ora ko le fa ka kau yena nga tatalo le fa ngana le malo Isaraelu I ringe ia fiafi so se tangata lava to anga tatalo o le tangata tau manu malo na so se tangata lava e to anga sa ili le tua le tatalo to anga tala noa I le tua kupu me se mea kana ngoi le tua kupu me sia mea kana ngoi le tua kupu me sia mea oso kana ngoi le tua ele kana ngomo mor ko lua por fa ngau por le kale sia por se silava e kala ngomo mua I le tua a fa pe ngasta ngata o langa lava nga me fai pe wo fai masanga masang ngal sawa le mea whatever comes to you or whatever comes on your way and my way those people they love praying and they used to pray every day and every single time ole lako masang yala le they will always turn things into prayer or prayers o kangakala masang ni tanoi ne tua ngat sawa sia mea God, so see me God, so see me vertical, so see me vertical, horizontal, vertical, horizontal, vertical. I saw me horizontal, horizontal. Ngal vesi me, ngal horizontal, horizontal. Esa horizontal me, horizontal, horizontal. Ipa ifanga ma vesi fuam e umanga o makwale. I saw vertical journey to horizontal, journey to vertical, horizontal, vertical. Ya vera vertical lah, ya vertical mai le tua, ya kamu tio mai horizon. Na mene le tua ai awangi e ku oska ngaka, seisi ngaka, ngisi ngaka. Le sawi. Awane manu malo mai tangata ya joy, ngisi tangata. Ora ngisi ngaka. Nisi ka ngaka e lengi o tangata ese
tangata e mafau ala ko nga oisi mea ai le mafau ia to ele sa ili aku ia ke o ele vala awatu ia to ele tatalo atu ia to a fai kaude se fai usulu ava manu ona fasia le ali o Etiope i luma o asa ma luma yuta ona so lai leo Etiope va ai lai ora keiro au kango fa ali liu menia mo sa wa ko so o masulu ona fasia le li o Etiope o mafu mai le fasia le li ia Etiope o ka kalo ri ka ko asa ma fa ko asa ai oni manu malo mis tanga che cho ele tu sauro mer fe po esfullo ona fasia le li ile tu o Etiope o mafu ai mo so la ila to ane sei Etiope ilumau asa ma lumau yuta ede se kala kuspai sa worole tua fasila mai kiope ilumau asa nenga kalo aku ma lumau yuta dara men kupu ya itu so la no tau ya le miso ngale Heroin makofafe ia makofisidi ro ia ai fa matala mai heroin me le fai de mediang fa makala mai wa heroin ngai ko mai or kai mo kawan ye o mer ke mingene kam fai sero pa merely o moisi kai mi ele ka wai sala elum makasa mai sia ku ia ka fanga mai lo kiki e ka male tu fa kularo winga lo ka fa mai moisi miso se ka fanga mai mo ro kiki e ka fanga mai e ka sama sim ai ke ia kusada ka fanga mai e taken mai ia farta talo mongo olivi wal farka kalo le ka ngo e kukol farka kalo le message e le se me ka vai lunga ngara ki wa ka va e ka va lunga ki wa ka mor susur ki mu ai fa mai or purpose mene ia ka kalo sa o kwa ka lunga le upper room le fe piko ilunga Yerusalema i de mongo olive ia va ai sa o kwa ka ke le tua mal ma fau Isaraelu kari sa o mai ale tua va ai kwa ka ia ungi ka kalo kong se poku po fe the purpose na or mena neng mga ia dawa mas e ku i mai nga se pom ka lepele nga lailo o le manu si anga o Isaraelu ka kalo ai fe mai na na fini ke ia le ko fa fo se io se me pise fa ki bunga sau ai fa se lo ke ki ngofo ngore la au kaude tu mo tangata ele pepelo kala kuspai kala fuile le chung fa ya mose ose fa ko ngu e o pe luma a le a kau i ova ma ila to ai fa lo longo la ko a le asorngi o le ku piko ngai ko ke vai ko ko ke le ko va ai o fa va ko nga kawara nga kawele tu ane usawi bana kari mai le tu vai vai mo ka ki o le tu ka sa idia ka tatalo ka fa mo le tu anga umma ko al fasifai kaule sisi uleo aleo asa sauro a fio mai do male tu kaudo markau dana menku so la lo nanga e mo ka ki le tu e mo ka ki le tu se fe kaule tinan fe psu to ua tuli muri au ia te 𝚘𝚏𝚑𝚡 e asa ma le nuu sa ia te ia wo o ikira ua fasia Etiope ua le ai so 𝚘𝚏 o la tanga a wā sa wha umatia i 𝚘𝚏 i luma o le alii ma luma foi o lana i tūtaua wa 𝚘𝚏 ave foi bete e matua tele ava ai e le kwa maka ukia o le atua o manga wha kau mai e le atua le tau e le amakanga i whai upasulua i luma o asa ma luma o iuta ai sau fai pasu ko wo fa o mai asa mai uta de taua i lu moreli so ai makau kia so nga yoi mai ao le tua ko mai ro asa mare ngu o yuka ai ki ope nga ko yu nga wo ko ru pingia uma fasi uma fasi ro e fasi ave ma mea umarava ai fe menga fasi lumo yova
po luma o le ali Ike le fusi a o ngore mer Faugagana na Malo Isaraelu. A kako kakalo I le atua. Ai kali mai le atua. Kako faia le me fai mai ai le atua. Kako faia ma kako fa uma le me fai mai ai le atua. Ngai lor kakalo wa faia fakaikainga. Kakalo wa kali mai le atua. Ai ko o ka lofa ko ai wa ko e oso alo ka lofa ai. Le ingia rofa I ni mene ore ami o tonu ne ale tua nga yet fengen kwai na mi ko nguna or ka kalo sa o ko ka Isaraelu kari sa o mene tua nga yo sa o uma fai finga nga lo le tua na nga yet fa mong yang ai ko ngolo ska I ka dia le tua na fai kaura tina fe sufa o fasia foi la tou o ai uma na banga ai kiro awa wo o atu ya te ila tau le matau I le alii. Ua vetea I la tau o ai uma. Awa ua matua tele le vete sa iai. Ia vai ubora sulim fa uma. Ua lepetea foia I la tau fale o manu. Ma ua au maia ma moe ma ka mela e matua tele. Ma la tau to e fo I mai I Yerusalema. A tau le atua malona nu o Isaraelu. E tau wa manu Malo. Tawa uma ai umange tawa ele tua maona tangata po lona nu o Isaraelu le ngata nga maua man Malo ai maua mamea uma e manuia I kongu lava fai unga tap sufa e uma mai le kau e fo I mai le ngu mo fo I mai ma fa manguianga o le kau le Aisea, langa ngai loa asa le a mio tonu ane atua. Ngai loa asa le a mio atua. Ngai loa asa le a mio le lei, pe ngofa iaku. O le ava ese o mea, e ita I le atua mato sa I le atua. Mai loa sa ili le atua. Ma tali mai le atua. A tali mai le atua. Ele ngata I le fi le mu, o le manu Malo le taua. Ma le manu wia o le taua. So se tangata sa ili la fa umai le mta upule nei afiaf ma nei anso so se tangata sa ili la va ile amio atua ma le amio tonu ale atua ele ngata nga file mu alo nga ia ola e maua e ia le manu Malo ko e maua e ia manu ia ole atua a maua ele nu ole atua manu ia ole atua e koe fo I mai la to I le a aia le atua. Le a aia le atua o Yerusalema. Sa moa mansira mai fa o mai le porkalame. Faugagana o le Malo Isaraelu. A maua e tangata le manuia o le atua. Ia I loa koe fo I le a aia le atua. Ia I loa koe fo I ma whamanguianga. E whamanguia I ngai le a aia le atua. O le a aia le atua o Yerusalema. O lo tu waile manu o le atua. E mana o waile atua. E ma fai ai ona tātou to e fo I lava I le a aia le atua ma le maota o le atua o le fale o le atua ma ia tātou I lo ai le atua tātou te I lo ai e le ngi manguia nga o ko meki nga e maua ma o maua e le ngi manguia nga maua I kako malosi per kako lima in fact o kako malosi nga o mai e le atua o le kako aka mai nga mai ele atua o mea umalava nga mai ele atua. And let me say this before I close and we close. Awa lavangi e whapea o ngi au mea ngai te maua. Po whapea fo I o mea I au ki ofu ai o ofu nga o maua I lo umalos. Awa lavangi kako whapea o kako mea I o kako maua mamangui ai. O mea lava tato, please do not think about that or think like that. Ai mafofau o mea umai amata mai le ola, ma le malosi o se vai o ofu o lava o tupe o mea ai o mea umalava e mai ate ia, whai meina ia, ngā au mai ate ia, e a fua mai ate ia, e toi tatau ana toi fo I atu I ate ia. Kau ke a vea se e vai mane to tulo, kau ke a vea se tupe ia nanga ai, kau ke a vea se mea mane atua, le ai, kau ke a vea le
vi inga i le atua. O le vi inga i le atua i mea upitonunga. O lona fina ngalo alofa i tangata. Ma le manuia o manuia i laulangi. Mana tua le manuia o e mau. O le manuia o ke liso Yesu. Na maliu e sui ai tatou. Msalo le vai aso fou le weekend. O le vai aso le na. O le manuia siri o le alofa o le atua i le laulangi. Ia e mana tua ma tatou mana tua. Lau tala fo i le wha umai roa tala mwhai tatalo. O le manuia o tatou maua ia Yesu. Mena le tala tuspa ia. Ia tatou toe wha fo i atu le vi inga i le atua. Ona o Yesu ke riso o na halo pele to tasi. Kau ke vi ia le atua mea whawhetai mo lau tawale, lau whale, tai mo au miliona, tai mo lau bisinisi, whawhetai mo mea umarawa. Ai se asia tatou whawhetai, le atua whawhetai ona o Yesu. Lord, we thank you because of Jesus Christ, our Lord and our Savior, the one who was hanging on that cross for me and my family, for me and my sin, for me and all my sickness, for me and my need. Why don't you say that prayer? Why don't you say that praise and worship? Thanking God because of Jesus Christ, who was crucified more than 2,000 years ago. They put him in the grave, but on the third day, he was resurrected victoriously again for your salvation and mine, for us to go back to the Father, for us to have eternal life. It's only through faith in the Son of the living God. His name is Jesus. His name is Jesus. Sa ili na tua, sa ili na mi o tonu, sa ili na mi o tua. Te mauai mauai le file mu, o le manu malo, ma le manuia. Fa mena le tala l'apostolo Paulo le Kalesia Filipi. A o le manuia foi. E siri atu, i le mea manatu ia i le tangata. O le manuia ngā mai le atua. A o le manuia na ngā, ai sau le whapālangi o le peace. Ai sau le whasa mo le manuia. Ai ala le manuia ngā reo whakua. When we have Christ, we have peace in our life. So after this life, we will live forever. Lord, we thank you so much. Whaftai mo lau upu, whaftai mo le whaungangana, whaftai mo le anganga pa i o lau whiu, whaftai mo le avanoa, whaftai mo le ala leo, whaftai mo o tangata, whaftai le li ie, hallelujah, mo le pule anga, whaftai le atua, mo le folanga, whaftai le li ie, mo le whaatara le ina, o le whaaso o ina, whaftai le li ie, i lau leo leonga, ma lau pui puinga, ma lau pule anga le atua i lo macho wola, macho te loa ai, o le ami o tonu, ma le ami o sao, ma le ami o le lei, o le ami o tua, o le ava ese o me to sa ai lo fina ngalo, ai sa ili atu i ato oe, macho te mau ai le manu malo, ma le manuia e siri atu, whaftai tele ono mea umawa e sau nia le rei aso, whaftai ono Yesu o le na maliu, whaftai foi ono le anganga pa ia ro macho soso. Continue to bless your people, O God. Whamanuia foi Pastor Mike Masara manano foalo, maise foi le ia o le ala leo, masose ala leo. Whamanuia au na mawhaletua e kalesia, e maise foi se o macho e kalesia. Whamanuia o macho a inga, woma e masani. Whamanuia lo nu o Isaraelu. Whamanuia sa moa ma atu nu umane nanolangi. Maise foi o le neia tulu. Whamanuia le neia fiafi vai mo tutoi. Ya yato oile vi inga fa mangalo so macho se after tele Yesu. Amen. Amen. Ya ro fitele atu yato oi tu sa mar fina ngalo le li ma fuanga tato feiro ila solulu ole vai so fo. God we love you so much. God bless you all. Shalom shalom.